Non neli kedo lake Taralangso jutang aklam alongsi dolo, ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Arong Aje Katalon along aklam alongsi dolo. Pini ke niphai 17 arni lo lapen ke Waisong lapen Thong Nokbe arni pusi paman ponlo. Nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek padoponji, lake jasemet ladak nangkejui kelang arat aphansi karju kethak ajai mek padoponji mate arjuponji. Lapen ke alanglitum nangthakdun thengdet pulote alanglitum aphan ladak amat nong-e tame pajirpon phitji. Nelitum KAT News ahin pen labangso karju kethak ajai mek kedengpon lake nelitum rat aphan kepachini kangtung jasemet ove kimi atum aphan Karbi Riso Nimso Arong Aje kopi apotsi katalon ma lapen ke Karbi jutang asong atum kachepaduk lapen ke alanglitum kachepatirpi lahai ilitum rat aphan kepachiniji aphan lapen ove kimi angbong lahai alamthe alanglitum aphan kepatengnedetji aphansi nelitum ahin pen jasemet kemangpon. Pini labangso karju kethak ajai mek kedeng along nangkecherapdun atum do. Lasi alanglitum aphan chorovek nangji, chorori un-e. Alanglitum ke Probin Hanse, Karbi Anglong Primary Teachers Association akongchunbang, lapen Sarthe Kramsa, West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu, lapen dothulang Sikar Inghi, Forest Beat Officer, Deori Tiniali, lapen ke dothulang co-sponsored by Karbi Anglong United People's Association atum. Lasi labangso karju kethak ajai mek pangchengponlonang. Non neli kedo lake ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Arong Aje kesoi kerai hithi lapen ke pindeng hang kejor hithi alongsi do. Lasi karju kethak ajai mek puthot pangchengponthulonang. Lasi neli along nangdunji aphansi neli video journalist aphan choningri-ikpo. Center pen. Center pen. Tangte nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek dengpon-ik. Lasi jongsi nangli neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun-ik thekdet pulote labangso nong-e neli rideng along non kedo, la nangliphan neli nangpi-ikdetpo. Nangli ladak amat long-ik phitji. Lasi neli nangkarju abang lapu henlo. Karbi Riso Nimso Arong Aje komantu pensi kepangchenglo, katalon kepangchenglo? 1977. 1977. Ahok-iklo ma? Ahoklo. Neli kematha dam ateng pulote labang ke chok-ik-edetlo bon. Seta choro nangji alangli kabor-i ajok apot. Lasi puthot karju kethak ajai mek angthun ilitum padoponlonang. Lasi alanglitum aphan ili arjupon, nanglitum konat penlo kevang ke? Ilitum dak Diphu pensi kevang, Rongpangbong pen. Rongpangbong pen. Tangte neli isi alamthe nang-arju-ikji. Jongsi nangli nangthak thekdet pulote labangso neli rideng along kedo nong-e, la nangli ponlong-ik phitpo ladak pen amat. Lasi neli nangkarju-ikpo abang ke hako ahut arpong thengthek ma pu kopi aphanlo kipudam? Arpong thengthek ma pu kosonlo puji ho. Lapu baideo mana juthai. Thekthek neke. Lapen dothulang arpong thengthek ma pu abang ke nangli nangthak thekthedetlo, isi dothulang neli along labang ke nangli sining jongthek ma? Jongthek. Oh, lake sining. Sining jongthek pu kopi aphansi kipudam hako ahut? Kosonlo puji ke. Chiklo along so klari klarbok imek pen theklong apotsi sining kejong. Labang ke chok-ik damdedetlo, sining jongthek ma pu ke kipudam ke lake nangli honjeng thek ma pu aphansi kipudam hako ahut. Oh. Seta alangli kabor-i apot ili choro nangji. Lasi puthot nelitum la neli netum do, lasi alanglitum aphanta arjuponlonang karju kethak apot abang. Oni, nanglitum konat penlo kevang ke? Socheng Dhenta pen. Socheng Dhenta pensi vang. Kalang. Nanglitum ante nelitum KAT News ahin pen hedi isi karju kethak ajai mek padopon. Jongsi nangli labangso neli nangkarju alamthe nangthak thekdet pulote la neli rideng along kedo hedi labangso nong-e nangli ponlong phitji. Lasi neli nang-arju-ikpo, hako ahut pudam nangli sining jongthek ma pu kopi aphansi kipudamlo? Chinine. Chinine. Kopi ba? Nangli sining jongthek ma pu hako ahut kopi aphansi kipudam? Chinine. Ning arlo alam. Chinine de alam. Ning arlo alam. Chinine ma pu aphan. Tangte isi dothulang, nangli arpong thengthek ma pu kopi aphansi kipudam? Therang thakthek ma pu aphan. Therang thakthek ma pu aphan. Ahoklo alangli kipudam. Nangli arpong thengthek ma pu ke hako ahut ke therang thakthek ma pusi aphansi kipudam. Lasi alangli la ili nephan choro parpiklo, alangli lapuson nangkethakdun thek apot. Lasi nelitum ahin KAT News ahin pen labangso anong-e alangliphan pajir-iklo. Lasi puthot neli nephan, ili nephan ili neli choningri-ikpo labangso ahom kehek pen rat aphan kepaklangji aphan nelitum ahin pen asap sowet sitame anong-e. Lapu alangli henlo ilitum karju kethak ajai mek along pen nong-e kelong cheng abangpi la alangli amen kopi do ne ili arju-ik sinang. Nangli men kopi ne? Kami Ingtipi. Nangli konat pen lo kevang? La do kene, isi velo, amoja ke. Socheng Dhenta. Socheng Dhenta pen lo. Alangtum Socheng Dhenta pensi kevang. Lasi karju kethak ajai mek angthun puthot pangcheng pon thunang lapu ili nelitum aphan arju pon lonang. Nanglitum konat pen lo kevang ke? Dak Diphu sor. Diphu sor, nanglitum kopilo non nam pon bom? Jo. La Rusbin pu abang akhai pen Diphu ke. Lasi chenam pon. Lasi nelitum KAT News ahin pen hedi isi karju kethak ajai mek pado pon, lasi jongsi neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun thekdet pulote la neli rideng along kedo anong-e hedi nangli dak pen mat pon longphit. Thekchedetji bo. Lasi neli nangkarju-i pu abang ke lapu henlo. Non Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society amaiphu komatlo, mate president komatlo? President, eh? Chandra Singh Kro, ibuak ke hai. Lapen ke akongchun abang abang komatlo, secretary? Secretary abang si neli tenekdetlo, Chandrakanta Terang kali mana ho. Tenekdetlo. Labang ke kali jibon? Neli tengnelo. Kalang ma. Tangte Karbi Jutang Asong along kemancheng amaiphu komatlo? Amaiphu Chandrakanta Terang kali ma. Tenekdetlo. Lapu la hithi arlo, kulat arlo kedo ili neliphan ta arju pon lonang, alangli nangthakdun asonsi neli arju longphli. Lasi Karbi Jutang Asong amaiphu kemancheng abang komat-iklo? Royinghi. Ahoklo alangli kipu. Karbi Jutang Asong kemancheng amaiphu ke Royinghi lapen ke non kedobom amaiphu ke Chandra Singh Kro. Lasi alangli ilitum aphan chorolo lamthe nangkethakdun thek apot. Lasi alanglitum aphan nelitum KAT News ahin pen labangso anong-e pajir-ik phit pulo dak amat. He? Alangliphan lo. Chorolo KAT News aphan. Lapen ke isi dothulang, labang ke lapu, ili neli kulat arlo kedo, ili neli aphan lo. Labang si, lasi nanglitum labangso anong-e ahom ingpu pen rat aphan kepaklangji aphansi choningrilo. He? Ta. Paklang-ikpo ho. Jo, neli ke sa kap long-ik tanglo, hem ili pen sa jun dam-ik phitpo. Nangli pini ningje ning hang ma? Oh, neli ning arongpiklo, nanglitum lapuson keklem pon thekpo, lasi neli ta jo sa kap long pon-iklo, lasi hem lerok te neli chor aphan ta paklang dam-ikpo, kardom, chorolo. Angthun puthot ilitum pangcheng pon lonang. Nanglitum konat pen lo kevang-ik ke? Nelitum ke Baithalangso pen. Baithalangso pen. Nanglitum ke non kejui loklo di? Kejui loklo. Kalang ma. Nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek pado-ik. Lasi nangli jongsi neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun-ik thekdet pulote nelitum ahin pen nong-e ladak mat pipon-ik phitji. To. Nangli labangso anong-e hem chepon long-ik phitpo. To, phitpo. Lasi neli ahin pen nangkarju-i abang ke lapu henlo. Karbi Riso Nimso Arong Aje komantu aningkan pensi katalon kepangcheng? Neli ning ko paka kada lo. Lapu ili neli ke? Ta thekthedetlo, chitinedetlo. Kalang di. Tangte Karbi Jutang Asong komantusi keseng? Lata neliphan chinine. Kalang ke di. Chorolo latum kabor-i apot. Labangso karju kethak ajai mek angthun nelitum KAT News abitung along anut kaprek aphansi neli parideng pon-ikpo. Neli Velerban Kropi aphan puthot neliphan lason apor nangpipon thek apot. Lasi non karju kethak ajai mek ako puthot pangcheng pon thulonang. Nelitum ahin pen karju kethak ajai mek padopon. Lasi puthot alanglitum aphan arjupon lonang. Lasi jongsi nanglitum jongsi neli lamthe nangthak thekdet pulote dak amat nelitum nong-e pajir-ikji. Lasi neli lamthe abang ke Royinghi komatlo? Choro parlo alanglitum ha. Lasi puthot alangliphan arjupon thulonang. Nangli konat pensi vanglo? Oh, neli hem binong ke Japrajan, sitame neli laso festival kebi karjulongsi neli ta kelangdun aphan bor-ilo jo, neli oso bihek lang sitame labangso festival ke ilitum kadokave ta chetong nangji pima ilitum Karbi Anglong along adang thepi pen kethenei a-festival lo, lasi ilitum Karbi emethang, Karbi akhei kechepachanji lapen pindeng sumpot ketheklongji lapen kechepate ason ason theklongji aphansi neli hem pen sitame kevang laso festival kelangji aphansi. Lasi pini nelitum karju kethak ajai mek padopon. Lasi nangli jongsi neli lamthe nangthak thekdet te non amat nelitum nong-e pajir-ikji. Lasi neli lamthe abangke, Karbi Anglong CM kemancheng komatlo? Labang ke neli ta chini-ik lang. Choro parlo alangliphan. Nangli men pulo? Ne men Kherina Beypi. Odi, lapen si vanglo? Ne dak Taralangso ma. Taralangso ma di. Lasi nelitum karju kethak ajai mek padopon. Lasi nangli jongsi neli lamthe nangthak thekdet pulote nelitum non amat la nong-e pajir-ikji nangliphan. Lasi neli lamthe abangke lapenlo, Roinghi malo? Roinghi. Chinine. Karbi Riso Nimso Rong Aje mentu pensi katalon pangchengchenglo. Oh, labang pu thekthe na. Choro parlo alangliphan. Traditional Market Sub Committee market alongsi dolo. Lasi non ithe the ni alanglitum pen arjupon thulonang. Nangli men nangthan-ikji ma? Neli men Sima Ronghangpi. Sima Ronghangpi, lapen nangli ke? Neli Diphu. Lasi non nelitum karju kethak ajai mek padopon. Lasi jongsi nangli jongsi neli lamthe nangthak thekdet pute, ladak amat nelitum nong-e nangpajir-ikji. Lasi neli lamthe abangke lapenlo, KCS mentu si kesengchenglo? 1972. Karbi Riso Nimso Rong Aje konatsi kebichenglo? Diphu Club along. Karbi Club along. Chorolo alangliphan lapuson alam nangthak unthek apot. Lasi alangliphan nong-e pajirpon thulo. Kopi jano? Thank you, ko nane choklap ma. Choklap lo. Choklap puson nai pilo ma. Pilo do. Thank you. Chorolo jo, nelo mo. Lasi choro parlo alanglitum aphan. Nanglitum aphan ithe the ni pine kethan ni ason do ma? To, aphrangsi KAT Channel aphan kardom pajirlo, nangtum ladak nelitum traditional market sub committee along kevang apot. Lapen lapuson ko kene nanglitum question nangkarju, lapen ning aronglo nanglitum nangkarju pen neli nanglitum joike pen arjulo, neli nangthak untheklo, lapen laso prize aphan neli nangtum aphan suri suri akachoro pajirlo. Lasi pini ladak nelitum, neli jongjong ba da festival, laso festival kecheng 1994 pen laso a festival along neli cherapdun do. Abatai tin ahut pen traditional sub committee along convener, ahut pen ke market sub committee along convener, exhibition along convener, lasonsi 1994 pen non anta dodun bomlang. Lapen ke pining aningkan abangke lapuson nelitum keklem kedam ladak council asor pen kacherap pen ajok pen an alon ta pipon theklo, lapen in future setame nelitum ansose pambiponji aphansi neli ahin pen setame la cherap chetodunpo. Lapen ke kadokave Karbi Anglong, Karbi arat do-an lapen ke Karbi pen akaprek akhei atum an setame labangso a festival aphan arong, Rong Aje nangkipidun thek apot alangtum kadokave aphan ta choro parlo. Choro parlo alangliphan lapuson chumesen chumethen alam nangthan unthek apot. Thank you. Nelitum klemrapet, KAT News along klemrapet neli jirpi Monica Milikpi aphansi puthot karju kethak ajai mek pangchengponji aphan pipon thu. Chorolo alangliphan, Junali Timung pini neliphan puthot apor pipon apot pining ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangchetongdun arat atum aphan neli pensi ako puthot karju kethak ajai mek pangchengpon thu-ikpo. Non neli pensi puthot karju kethak ajai mek pangchengpon thu-ikpo. Non Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangchetongdun arat kedo atum aphan arjupon thulonang. Pu, neli bong amen. Nangli men kopi lone? Neli men Thare Birsing Kro, neli Jengkha Jutang Jubat ahavar pensi kevang. Kalang ma. Nangli nangthan thek-ikji ma, havar ko-ansi dak nangchepatedunlo, non Karbi Riso Nimso Arong Aje along? Havar 26 pensi dak nangchepatedunlo. Athe pining abangke along kaprek Karbi Anglong pen angtan atum ta pini labangso along abangke angtan kedo Karbi atum labangso pini, pining la ingdeng 45 labangso Riso Nimso Rong Aje katalon along abangke nangchepatedun abang. Lasi aningkanvang pulote 26 ansi nang participate dun, seta pining abang ongchetlo. Chorolo. Neli ingkarju alamthe nangthan thek apot nelitum KAT News ahin pen nong-e. Chorolo. Nanglitum neliphan labangso nong-e nangpajirpon ako. KAT News aphan sami suri suri kardom pajirlo. Labang ning arong ikpiklo pini labangso. Nanglitum neliphan KAT News pen labangso anong-e nangpajir pon thek apot. Chorolo KAT News atum aphan, kadokave aphanta. Ni, nangli men kopilo ne? Rojoni Terangpi ne. Rojoni Terangpi. Nangli lapen vanglo ne? Neli pu Chicharlangso pensi vang. Chicharlangso pen. Non nelitum abangke KAT News pensi vang. Lapen karju kethak asai angdeng dengpon bom, lasi nangliphan ta non arju pon thu iklang. Nangli than thek ikji ma, KSA asamai phu komatlo, non dobom KSA asamai phu? Neli chinine. Chinine. Ante nangli than thek ikji ma, CEM komatlo first kemancheng ke? Chinine bai do neli. Kalang ba. Chorolo to. Thank you. Komantu aningkan lo Karbi Riso Nimso Rong Aje kebicheng ke? 1951. Chokdetlo. Nangli ako bor-i thu iklang ma? Chokiko. Kalang ma. To chorolo ante. Ni, nangli men kopilo ne? Aturing Timungpi. Nangli konat pen vanglo ne? Diphu Rongmirdan pen. Kalang. Non nelitum KAT News pensi kevang. Karju kethak ajai mek pado pon bom, lasi nangliphan ta arju pon thu iklang. Nangli than thek ikji ma, harpi kopi pensi, kopi athengpi pensi kesoi-ilo? Harpi ke Dokichu arong pensi kesoi pon. Kalang ma, chorolo. Nangli isi than thek apot chorolo nangliphan. Nelitum KAT News ahin pen nong-e non pajir pon ikpo. Thank you, chorolo KAT News ahin pen ta. Chorolo KAT News ahin pen ta la, neli ahin pen ta la question nangkarju pen nong-e kelong pon apot chorolo. Thank you, KAT Channel. Thank you so much for this prize. Thank you. Karju kethak ajai mek puthot nelisi cheparjudeng pon thulo. Neli non jasemet kedo lake Karbi Kurpho Hemtun alongsi do. Ingdeng 45 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along abolon kedo ladak bongkrok bongchin do, Hindu ilitum thekpon longji. Lasi labangso archi neli video journalist aphan choningri ikpo, labangso archi kenep pon thuji aphan. Lo tangte ilitum karju kethak ajai mek puthot pangcheng pon thulonang, ladak armu penang an do, nangkelangdun aphan, nangchetongdun, lasi alanglitum aphan nelitum labangso karju kethak ajai mek alangtum along pen le pangcheng pon phitlonang. Armu dak ladak ilitum theklong, arju pon phitlonang. Nangli konat pen lo ni kevang? Diphu. Diphu pensi vang. Tangte nonsi kevang lang ma? Nonsi vang lang. Kalang. Nelitum KAT News ahin pen hedi, isi karju kethak ajai mek pado pon. Lasi jongsi nangli, neli nangkarju alamthe nangli nangthak thekdet pulote, nangli nangthak thekdet pulote labangso aphan nelitum nong-e nangpiphitji ladak amat. Lasi neli nangkarju alamthe abang lapuson henlo, Lutun Kurusarpo komatlo? Karbi Lutun Kurusarpo komatlo? Puthekthe niki. Tangte KCS mate Karbi Jutang Asong amei phu kemancheng abang komatlo? Chinine lo ta. Choklo, alangli ahin, alangli ili neliphan choro parpiklo, lapu-an kabor-i apot. Nanglitum konat pen lo kevang ke? Neli Diphu Rongmirdan pen. Nangli men kopulo ne? Neli men Binod Rongphar pu. Kalang. Nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek deng ikpon. Lasi jongsi nangli labangso karju kethak ajai mek along nangli undet mate neli nangkarju alamthe nangli nangthakdun thekdet pulo tangte nangliphan nelitum KAT News ahin pen isivet nong-e asavet sami nelitum nangpajir ik phitji. Lasi neli nangkarju alamthe abang lapuson henlo. Lutun Kurusarpo komatlo Karbi angbong? Lutun Kurusarpo. Kalang ke di. Tangte Karbi Riso Nimso Arong Aje komantu aningkan mesi kepangcheng, katalon kepangchenglo? Ini ke pining ke, ini ke 45 angdeng lo. Kalang, kalang. Sitame ladak la jitu laso Taralangso along nangkebi abang ke 25 angdeng lo. Lasi 45 angdeng pulote, ko-an ason po la nanglitum ta ason chini tahai po. Nelitum abang ke chini iklo, lasi nangli ahin pen abangsi nelitum abang ke kachini kangtung lo, lasi nangli abang le nangthan iknon. 45 pulote pining 9. Hisap nangkok bo baideo. Kalang ma. Tangte Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society amei phu kemancheng abang phu komat iklo? Oni neli ke, ini ke lang lang pik. Neli news ta langpik, lapen neli additional director soil alongsi kam klem. Puvoiphit sitame neli ning avedet titi lason nangkarju lote. Tangte non kedobom Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong non kedobom ameiphu lapen ke kongchunbang komat iklo? Ameiphu abang ke Chondro Sing Kro lo. Lapen ke kongchunbang abang ke hala kene te songkeba Bidya Sing Rongpi lo ne, kopine si. Kalang lo, alangliphan choro parpiklo, nangthak ikdet, nangthak ikdet apot. De, bai do, kardom de, kalang lo, ahok lo. Non kedobom ameiphu ke Chandra Sing Kro henlo, alangli henlo, lapen ke akongchunbang abang ke Sar Bidya Sing Rongpi henlo. Lasi nelitum KAT News ahin pen alangliphan nong-e pajir iklo. Labangso anong-e ahom nangli ingpu pen rat aphan kepaklangji aphansi neli choningri iklo. KAT News pen neliphan labangso nong-e nangkeparji apor neli ahin pen ning arongpiklo. Lapen lasi la-an sose KAT News achethe, an sose jitu heri KAT News achethe heri pading aphan neli ahin pen arnam hirjume pulo, kardom. Lapuson thakthaksi karju kethak ajai mek jut ik-elang. Ilitum ladak phlikep ra pho angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along, Arong Aje nangkelangdunji aphan penang an armu ladak kachetong do. Lason thaksi pindeng sumpot nimsopimar atum punoi, risomar atum punoi, pindeng sumpot chingthang leplep pen alir cham kedo pen ladak nangkelangdun do. Lasi ilitum labangso karju kethak ajai mek puthot padopon thunang, lake lapu ilini aphan arjupon lonang. Alangli konat pen nangkevang ik done? Nangli konat pen lo vang ke? Dak Diphu Rongmonjir. Diphu Rongmonjir pen. Lasi nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek padopon. Labang ke neli nangkarju alamthe. Jongsi nangli nangthak thekdet pulo tangte labangso KAT News ahin pen nong-e asapvet sitame nelitum dak mat nangpajir ik phitji. Lasi neli nangkarju alamthe abang lapuson henlo, ladak Karbi Riso Nimso Arong Aje Katalon Jutang Aklam along kachepate ahongjai ko-an do lapen amen kopipi? Ladak kachepate along ke ne kachinidam ke Sing Mirjeng, lapen Long Mirjeng, kalang, pen Samson Sing Piochetai. Kalang. La-ansi chinilo bon. Chepate, chepate an bang. Ahok lo, lapen ke dothulang, Longbi Chidu aklam ta dothulang. Longbi Chidu achetai ta dothulang. Tame alangli ahin pen kabor-i apot choro parpiklo, lasi labangso nong-e neli alangliphan kepajirji aphansi pilo. Nangli men kopilo ne? Larsi Im Tokbipi. Larsi Im Tokbipi aphan neli labangso nong-e pajir iklo. Oh, labangso nong-e nangli ingpu pen rat aphan kepaklangji aphansi neli choningri iklo. Oh, thank you. Labangso nong-e ingpu non lapen ke rat aphan kepaklangji aphansi choningri pon iklo. Oh. Wow, kelangmepik. Langmepiklo. Langmepik di, labangso lake nangli lang keso jun idam phit ta choklo. Oh, to ini ta singjam mati di. Kalang, kalang, kalang. Non malom ke ingsamjir apot hedi, lang keso jun meme mati. Lasi labangso akap pen nangli lang keso jun idam phit ta choklo. KAT News ahin pen. Thank you. Thank you so much. Pini phlikep ra pho angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje along niphai kre-throksi arni KAT News ahin pen kedeng pon karju kethak ajai mek abang ke lapuson kangton pon iklo. Puthot chetong thulo nang lake niphai 18 lapen 19 arni. Jutang henlo khei arje, lammet henlo khei arje, kachinghon henlo khei arje. Neli Bilobon Thropi, camera person Bosna Thangcho lapen ke Sarlo Kitimung, KAT News.